morodeca seems to be the biggest headache in both schools and society and it seems to be gradual getting out of hand yes, yes. in schools it has manifested itself in homosexuality alcohol drug abuse and violence especially targeting children in boarding schools this issue was the point of discussion on last night's talk show on the spot where two guests blamed both parents and teachers for not playing their roles in moulding children the students will tell you majority of our teachers are three quarters of the time out of the school and when they are out of the school they are teaching in several schools. For example, on the average, every secondary school teacher in Uganda is teaching in not less than three schools at the same time. Our parents are coming in when we've already made the mistakes. As young people, you've already gotten pregnant, but she never sat down to tell you about sex. She never sat down to tell you about relationships. Mm -hmm. And the next thing she, you know, she's bringing a stick. She's chasing you out of home. Hello. The question is, where have you been all this time? Before I made the mistake, and our parents, I believe that these are the first role models that any. child can have and the first teacher that every, per, every child can have a senior education consultant Fajil mande and a councellor christin mbabazi observed that parents could be living in self denio or simply turning a blind eye to the problems facing their children head teachers and the public who called into the show agreed that while homosexuality alcohol and drug abuse had become rooted in schools little was being done to deal with the vices in most cases students found guilty of the practices are only just suspended most of thee schools i go to i always advise them on not suspending or expelling these kids because that is not a solution You're chesting awer a child without offering a solution and this child is a leader of this country tomorrow whether you want it or not they are going to be with your child with anyone's child our school system is characterized by what i call normally the, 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 the culture of silence the teachers are lecturing to the students the students are not speaking out the school system is not hearing the voices of the learners and if they wanted the children are not ready to, to trust some of the teachers so the child is constantly leaving alone unguided uncounseled without coming out